Yog mej txawj mej ntse mej yuav tsum tau los run kom peb tej church hov tus no dlha mus rau qhov in the 21st century, tej technology los kom peb paub peb dlha tau kom zoo nkauj. Yog txhua yam txhua tsav mej tej tub tej ntxhais ntxhais ntsug mej nyob. Yog mej tsis li ntawd nim hnub mej tej tub tej ntxhais tas mej tej church hov no npab noj heev, mej ua tsis tau dab tsi, pum luag tej church tom tej zoo, luag vam meej, luag muaj technology zoo los zoo, peb tej tub tej ntxhais tso peb tsis tau. Mej xav tas mej cov church mej muaj tub muaj ntxhais coob, ces yog los tom ntej mej cov tub cov ntxhais luag hlub tau yuav ua church, luag hlub tau puab pawv tag, puab tseg koj hab kuv peb cov kws tsis paub dab tsi. Mej puas pum cov kuv has ntawm no kuv tej, yuav tsum tau siv zug, yuav tsum tau ua. Yog yus paub los yus tsis ua tsis muaj dab tsi tshwm sim. Yog yus yws yus tsis ua tsis muaj dab tsi tas. Yuav tsum tau siv zug es yus nqis tes kaw ua, nqis tes kaw ua cov Vajtswv tas cas kuv siv koj. Vajtswv hu koj ces teb, es Vajtswv siv koj, koj ua tas hov ntawm no rau Vajtswv kom Vajtswv tau ntsej tau muag, es cov Vajtswv siv peb. Peb ua neej nyob ntu no, peb ntsig kev ntseeg Vajtswv, peb tsis yog religion, peb tsis yog zoo li tom tej tas religion, ces yog religion. God is not a religion. Vajtswv nws tsis yog religion. Vajtswv txawm yog mej ntseeg, mej ntseeg ces mej dim, mej tsis ntseeg mej tsis qhov kiaub tsis khe nws li los mej yeej raug txim, mej yeej muaj kev khaum li. Ua tej qhab nab tom tej, tej kws tsis yog Vajtswv ces yog luag teeb luag ua rau sawv daws coj raws li kev cai sawv daws yeej txhua, luag xav tawm ntseeg, tab sis koj tsis ua los yeej tsis khaum, koj tsis ua los yeej tsis txhum koj, tab sis God is good. Koj ntseeg ces koj dim txim, koj tsis ntseeg los koj yuav khaum, koj tsis ntseeg los koj yuav raug txim li rau qhov nws yog tus master of the universe, yog tus king uas ib puas tsav yam. Vajtswv txuj lug txhua tas koj tus kws ntseeg tus dim, koj tsis ntseeg ces koj twb condemn lawm, koj twb raug txim lawm. Ces koj tog cov npua kws muab koj pov rau, koj twb guilty lawm, tog cov npua kws luag muab koj sentence mus tso rau hauv tus tawg kub nkaus. Es txhob cia thaum luag muab tso rau hauv thaum koj tseem nyob ntawd ces koj tas, ub, thov txim rau kuv zam kuv yuam kev, thov koj pab koj zam txim rau kuv. Es Yexus rov qab zam koj lub txim es sub koj txawm li tau dim mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Hnub no kuv muab Vajtswv txuj lug hov ntawm no coj lug tham, coj lug xaus los hov ntawm no ze rau lub sij hawm peb kev xaiv tsa. Kuv xav muab zaj no coj lug tham rau peb, txhawb mej lub zug, encourage peb cov nam tsev txiv tsev, mej lub siab lub ntsws, tas txhob tso Vajtswv tseg. Your day, nyuam qhuav yog begin today lossis yog dhau los me ntsis, es begin ntxiv mus cov kuaj kws peb laug laug. Hnub no peb pawg ntseeg hov ntawm no nws cov laug tsawg, tab sis ib ntus qhab tuaj li kuv qhab hov ntawm no peb cov hov no coob, ib ntus yuav tom ntej 20 xyoo tom ntej, ntev kawg nkaus los suaj hab lub pas tau 20 xyoo xwb mas kuv hais rau mej tas peb pawg ntseeg no mas cov laug no mas pawg lug li lawm. Cov laug peb cov no mas pawg lug li mas, seb peb cov me nyuam poj lug coj los pov mus qhov twg lawm, ces thaum peb pawg lug lawm no ces peb xav li cas. Txaus sab rau Vajtswv kwv tij, npaj tes ua Tswv Yexus tsaug ib zaj nyob. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Cov peb xaus Vajtswv txuj lug hov ntawm no, thov Vajtswv xaus hov ntawm no muaj li yam ntxiv peb mam mloog. Thaum xaus lawm nyob twj ywm peb tham ib ntsis koj pom tau tseg, peb thov Vajtswv ua ke. Yog peb leej Txiv tus zoo tshaj plawg, peb hawm koj hab peb qhuas koj, vim tsis muaj leej twg zoo rau peb Hmoob li twg koj zoo. Tsis muaj leej twg txhawb peb lub zug yuav ua rau peb caj sa taug li twg koj lawm. Kuv tus Tswv, kuv tsis paub cov nam tsev txiv tsev hov ntawm no puab lub siab lub ntsws, tab sis koj paub, ho puab xav li cas, puab npaj li cas hauv puab lub siab lub ntsws lawm, tab sis kuv tsis paub, koj paub. Vim yog tus Tswv koj pum hab koj paub tas tus twg kws yuav ntxeev sab rau koj, koj paub hab pum tas tus twg nws yuav lawv koj qaab txav txim sab lub sij hawm ntawm no los koj paub tuaj si. Tus Tswv, koj yeej npaj puab lub siab lub ntsws, koj yuav siv puab lawv thov koj cia li hais lus rau puab, es koj tu puab lub siab lub ntsws. Kuv tus Vajtswv pawg ntseeg no yuav li cas txhaj li lub hlub tawg paj txi txiv, nws tsis yog me nyuam ib leeg, tab sis vim yog sawv daws sib pab. Kuv nyob hov ntawm no kuv tais thov koj nug kuv tus Vajtswv. Thov koj hais lus, tus Ntsuj Plig hais lus rau cov nam tsev txiv tsev hov ntawm no puab lub siab lub ntsws. Koj puas zoo hlub, puas zoo xaiv, puas zoo hu tus twg lawm. Lub sij hawm ntawm no Vaj Ntsuj Plig koj hais lus rau puab lub siab, es kom puab zoo sab hlo, es thaum koj hu lawv puab teb koj, es muab puab lub neej, puab txuj siab lub ntsws tso rau koj puag tag tuaj si. Ntawm Tswv Yexus koj lub npe peb txhaj le tais thov koj, peb ua koj tsaug. Amen.